Père, je ne suis plus ton fils. Je sais que tu vas mal le prendre. Tu vas me traiter de tous les noms, fils ingrat, fils de pute, nique ta mère. Et tu auras raison. Puisque maman n'est autre que la mère du vice. C'est elle qui est à l'origine de cette trahison. Elle m'a offert sur un plateau d'argent son propre couteau, en me disant « En marche, mon enfant, en marche avant ou en marche arrière, mais pourvu que tu accélères la cadence pour prendre les autres, tous les autres, de vitesse. Oh, c'est le moment ou jamais, mon bébé, de songer à la succession. Tu peux mieux faire que ton bâtard de père, mais tu ne peux t'y substituer qu'après l'avoir tué. Pour l'achever, sois mauvais. Dis-lui que ce n'est pas lui ton père. Il ne survivra pas à cette pilule amère. Oui, oui, mère, lui dis-je en tremblant des paupières, je vais le prier de quitter la maison avec ses œillères. Après tout, la maison revient non à celui qui l'habite, mais à celui qui la gère, même si c'est par derrière. Je me sens plus que capable de la gérer efficacement, macro et macro-économiquement, de la gérer durablement, je veux dire écologiquement, oh là, hulot, et la gérer comme un petit prince. Je veux dire politiquement, machiavéliquement. En marche, marchons, marchons. J'interpellerai les représentants du peuple en disant « Élisez-moi, parce que vous n'avez guère le choix. Le fils de pute est en route, je veux dire en route, pour escalader une à une les marches du palais, pour s'emparer du siège du pouvoir. Parce que les clés, je les ai. En marche, parce que je sais que sans moi, ça ne peut pas marcher. Pour vous épargner les chutes, il n'y a pas mieux qu'un fils de pute, gendre idéal, pour une nation à la traîne, et tendre voyou, pour une monarchie républicaine qui se croit toujours pucelle. T'inquiète pas, maman, t'inquiète pas, je vais pas lui compter fleurette, je m'en vais la déflorer. Bon sang, je viens de comprendre juste à l'instant pourquoi c'est si grisant de faire couler le sang. Parce qu'en politique, n'est-ce pas, maman, il n'y a pas d'innocents, mais des puissants et des impuissants, des traîtres et des prêtres, mais des cupides et des avides. N'aie surtout pas de conviction, fiston, sinon tu ne convaincras personne. Oui, je sais que j'ai des prédécesseurs de renom qui ont démontré avant moi l'étendue de la saloperie humaine, mais aucun n'avait vraiment la gueule de l'emploi, celle d'un beau monstre. Je songe à Helmut Berger. Les plus vieux s'en souviennent. Tu me l'as toujours dit, maman, depuis ma plus tendre enfance, que j'étais beau comme un diable, donc apte à exercer le pouvoir de séduction. Merci, maman. Dis maintenant que je suis grand, je peux t'appeler par ton nom. Oui. Alors, merci. L'ambition.